Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar báiyain? Bála asó né? Te alhamdulillah, añára yó bála así, onora bála asó buli acá gorí. Aziya añára hotá hoiyum de duniyar máze soledde hálot inor babute. Yar baade mesal diyóre añárar koumor hálot hoiyum, kiyólla hoilé bicí zoruri añárattún, nizor koumor hálot ehón hondilla soler, yíanolla buli. Hoilé cúrur máze añára aziya Indiyar máze añárar koum bicí bicí dagoi ar za. Endilla añára bicí hóboror máze dekí, Indiyar máze Rohingya koumore bicí nafrot goré, bicí hínsa goré, bicí mani gínai goré. Yar baade yó añárar koum héçe za. Héçe zade añí Indiyar babute aziya kessú hotá hoiyum, onora buzí faribá. Indiyar máze uggwá musolmanor maiyafua doktor, doktor eriya. Te íbaye doktori certificate loibolla, doktor hánar máze, endilla ham goríbolla buliyóre, mani sorkaror hañsé zettót máze apply goijjé, sorkare híbare endilla ham dibo hoiyóre híbare mani nominate goijjé, kobul goijjé. Kobul goríyóre híbare endilla Biharor máze uggwá Biharor sorkaror uggwá endilla chief minister íbaye mani ki ín der, dóro habos fottor ín der. Toi ín mani zedún doktor ókkol nominate óiye hínore der dua. Endilla máze maiyafuare, añárar musolmanor maiyafua, íbar nekab ziyán asé yían taniyóre tan maijjé hímmikka lama félaiye. Te yíantu hoddin óiye, yíantu, Indiyar bútore bicí hoilé bicí mamela yían loiyóre, mani barabari, endilla bout dhoilla nafrot dahá zar. Te ere ar hodún endilla minister ókkol aiyóre hoódde nekab hána dóijje, oinno mikkáttu dó oñl no de, oinno mikkáttu oñl dito buli, en hoiyóre hottóttor mani bodnam gorér. Añárar Islam dórmor máze añárar izzot óilde maiyafuaindór nekab, maiyafuaindór foroda ziyán asé yían. Te yíanore Hindu dórmo zibá asé, híbaye target goré dua. Onora de yar agottú lóti zano. Hindu dórmo zibá asé, híbaye sirif añárar musolmanor endilla, wokat hoódde yían, añárar wokat hoddúr yían, ítara, zani baade añárar, endilla mani kimot hoddúr yían zani baade añárar kimotore ítara oñl de dua. Añárar izzotor máze oñl de, izzotor máze hát laga, endilla ariya. Yar baade ar uggwá endilla Indiyar uggwá manúic, zibá baár decór máze Yuruf Amerikar ekka zar, Yuruf Amerikar héçe, héçe mani plane yían héçe foóñiccé. Cáyed mani, héçe mani land goríbar time óiye, etún máze íbaye ki goijjé, Allahu Akbar, Allahu Akbar hoiyóre mani nara tokbir lagaiye. Yar baade íba, mani íbaye hoódde, plane yíanore bom diyóre fúça felaiyum en hoiyóre dhoóñr dhoóñr abas der. Yar baade híbare dóri félaiye, e decór héçe manúic asé de híndini. Dóriyóre híbar ziín document fottor asé hín cek goijjé de, saádde ere Hindu. Te endilla bicí nathok ókkol goré Hindu ókkole, musolmanor surot loiyóre, musolmanor cokol loiyóre, banaiyóre, aiyóre, héndilla nathok ókkol goré. Sirif Islam dórmore target goríbolla, Islamore terrorist hobolla. Te endilla hodún hotá ítara ziín ham ín goré, ítarar plan ín nakam ói zagói. Yar baade, Bangladecór máze uggwá zibá dóro íba zodi mani búçor máze tiyar de endilla uggwá member ekkán zilar máze íbare ki gorí félaiye, guli mariyóre, duwá motorcycle aiyóre íbare guli mari diye. Guli mari diyé dé yíantu íba duniyattu cóhid ói giyói. Yar baade íba, mani tuaiyóre, saiyóre saádde íba Indiyar hodún roor maincé ki goijjé dé íbare hún haraba goijjé dé, motorcycle aiyóre guli mariyóre giyé dé. Te híba yar agottú ekkán mani boyan diyé, Te mani íba ekkán endilla tweet goijjé dé, tweet yíanor mazé deháiye dé, Indiar Seven Sister buli hoiyóre ziyán zaga asé, zaga yíanoré yó hítara Bangladece modot goríbou, help goríbou, zodi tuáñra zodi añárar decór mazé terrorism ore promote gorór en hoilé, terrorism ore support dór en hoilé, añárar decór mazé tuáñra terrorism gorór en hoilé Bangladecór mazé añára Seven Sister ziyán asé, Seven State ziyán asé, dóro, Assam óite yíantu ikká yían eriya, Nagaland, Mizoram, Silchor, iínore yíanore háñttan, Siliguri óite yíantu yían agagura yíanore Seven Sister buli hoó. Te ítarare mani añára modot goríyum enke. Te yíanolla buliyóre íbare, íba post goijjé dé aró deháiye dé nan Bangladecór bútore deháiye. Te yíanolla buli íbare ki gorí félaiye, duniyattu cóhid gorí félaiye. Te yían ekkán. Yar baade añára añárar koumor uzu báfi sai. Añárar koum hálote dahá zadde, añárar koum dái dái ere oinno ekkán decót zargói, Indiyat, Malaysiat, oinno oinno ze zettu fattú dái dái ere duniya gabura dargói. Mogor añárar koume no buzedde, no zanedde de bidecór hálot hondilla. Ar añára así de dec yíanor mazé hondilla hálot añárar. Mojbur hálot. Musibotor thaimor mazé añárar zindegi soledde. Te eçé hono añára hono kúci gorí hono táki de no, ar kúci gorí hono eçé hono tákiyóre zindegi gorí de no. Hále to mojbur, añára airporttú zaiyó no farir. Zaile dóra haza goi, ziyól maribó. Sunaggún nakkór mazé ká ziyólot goiltam en goiyóre, sobor goríyóre, Allar uore tuwakkul goríyóre, boiyóre así de. Toi age zendilla añára amodoni gorí faittám, ham horos gorí faittám, endilla ehón ham horos añáralla muckilat beci óigiyoi, beci muckil óigiyoi. Te Australia mazé zibá uggúa mamala óiye, Australia mazé zibá añárar Shabbir bái tará asé, ítara hóbor ín no hoó. Te añára hoóidduwa. Te Australia mazé ziyán ekkán hádesa óiye, ziyán ekkán mani terrorist hámla goijjé. Íba manúic óilde Indiar identity, íba Indiar passport asé íbattún, íba Indiattún zaiyóre eçé accíl, er baade Daesh loiyóre át accíl, Daeshor gujja ziyán asé yían Indiar mazé en hoitó sar. Te training ó Indiattún loiyé, er baade íba hámla yían goijjé. Goríyóre yíantu eddin dui din yían loiyóre duñra duñri Australia mazé beci óiye. Mogor aziya abar notun goríyóre tinno sairgó fañssó manúic dóra háiye, ziínoré fulice loraiyóre dóijje. Dóijje de íbare dóijje de hondilla gorí engoli. Fulice, mesal dóro sorkari maincé information faiye, eçé intelligence agency asé beci sokto. Ítara hóbor faiyóre, ottóiyóre gari honnán de yíanoré track goríyóre, loraiyóre zabicce mazé fulice maincór gari mela hamaijje, maincóre dó dholi di félaiye. Manúic dó bout zohómi óiye de asé. Toi terrorism íba zibá asé íba Islamor namor mazé duniya gabura fólaito sar, mogor hákikotor mazé zeddúr ítara hoór eddúr no. Islam hono terrorist no. Terrorist óilde endilla oinno bedeni koum asé de héndin. Héndine terrorismore promote gore, terrorismore átiyar de, oinno ekkán decor mazé violent gore, endilla mani fitna fosad gore. Iínor mazé hítara cámil asé de. Oinno, mani oinno decor mazé théng golai don, át golai don, nak golai don, yíanor mazé Amerika cámil asé, Israel cámil asé, British, endilla endilla dec iín cámil asé de. Buzí faijjó né? Te ehón aiyí añára Amerikar Donald Trumpor ikká. And I said, "This is our first Jewish president." And I said, "This is our first Jewish president." It's true. Now he's the first Jewish president to serve two not consecutive presidencies. We thank you for everything. That's right. Bad things happened on the second one. Namely, the election was rigged. And we found out, and you see that happening. But, And you are the greatest president. Thank you very much. And God bless you. I miss you. I miss you. Donald Trump e Yuhudi dórmo mani translate goijjé Kiristan dórmottún. Íbaye Yuhudi dórmor mazé zaiyóre, íbar hándan só, sorkar só, íbaye Yuhudir kolma zibá asé íba forer. Twitter or mazé tweet goijjé de saiyón de, Yuhudi uggúa faduriye íbare Yuhudir ziba dórmai kolima asé híba forar. Íba foriyóre ar uggúa ministar aiyóre hoódde íba fas mani ki Yuhudir Amerikar fas uggúa mani Prime Minister enkor. Te ela añí hoitó saidde añárar koumore, tuáñrar baf Yuhudi dórmor mazé fara giyói. Tuáñrar baf óile beggúnor baf no. Amerikar mazé asé de, UK mazé asé, ikka Europe country mazé asé de, híndine de Donald Trump ore baf dake. Mastor Muhibullah yó baf dhakkíl, Mastor Muhibullah giyói. Yar baade ehón ziín asó, tuáñra baf dhakor. Tuáñrar baf Yuhudi dórmot fara giyé, tuáñra yó fara zagói. Behétor óibo, cúndor óibo. Ar duniyar mazé hálot dahá zadde endilla, Europe country mazé, itarar bafor dinna dec ziín asé hínor mazé dhor foida ói giyói, dhor. Kiyá hoilé maramari solilé, war solilé, tarár matárottú bum maribó de hín ítara zani faijjé. Bum maribó de yó ledher fedher bum no, nuclear maribó de. Nuclear maijjé hoilé, mani Europe country ziyán asé, yían nissú nabut ói zabi, fana ói zabi. Te etolla fana ói zabi de etolla, eçe fana óibo de ere añára Rohingya koumor leader ókkol, neta ókkol, keta ókkol ziín asé, iín ó fana óiyore hák boni zabi, rak boni zabi, jahannamot zabi. Kiyólla hoilé iínor hásilot nosilot loi, iínor ham loiyore, iín jahannamor mustaki, mustahek boni giyói. Buzí faijjó né? Te etolla acá gorí onora buzí faribá. Ar Racia yó hono, doos hono ei no dibó. Mariyóre hótom gorí dibó. Yar baade ehón aiyí añára Bormar hálotor uzu. Bormar mazé, iskulor mazé bum maijjé, fólona zagat bum maijjé, Rohingya koumore ham gorár, Rohingya koumore kemp banai dinor mazé ham gorár, endilla endilla hodún hotá añára fúni. Fottí din añára inor zikir no gorí. Rohingya koume éçe ziín asé híin nine, ítara kobul goríyore, ítara accept goríyore, ítara nize bazi, mani ítarar gún ítara nize bazi kobul goríyore, ítara razi rabbotor sáñte ítara ki gorédde? Mogor fúañti sáñt dedde, Mog loiyore fúañti ham gorédde. Tó Mogor fúañti sáñt der, Mog loiyore ham gorédde. Sisiyanore añárar koume dóriyore, mani endilla ferecani gorér, endilla gorér, endilla gorér, en gorér. Te en gorédde thaim inor mazé añí kessú hotá hoitó sai. Ítara hono tuáñra media ókkolore hono hotá in no hoó. Tuáñrare ítarar nam dóribolla no hoó. Ítarar éçe duk fadde, cúk fadde, inor hotá no hoó. Te no hoó de, no zana de, héndilla hodún maincóre ítarar dukkór kaháni ítara no hoór, ítara hoódde ítara cúkkot asé. Ítara hoódde ítara Arkanor sodori boni giyé, Arkanor ruasaggiri boni giyé ítara. Te ruasaggiri boni giyé de, sodori boni giyé de, Arkanor mazé ítara Bangali ziín asé ín dáiyore aigiyói, oinno mikká giyói, éçe asé de ín Arkani musolman en gorédde. Buzí faijjó né? Te héndilla ekkán zagar mazé tuáñra héçe nak golai dódde, yíanor mazé hono faida nái. Tuáñra nak golai dór, nak ín nin, ítarar foijjonto foóñser né no foóñser? Hono Mog bagir uore asór ór né noór? Toi Mog bagir uore asór óibolla zodi mein ham gorá forer engile añárar koumottú miliyore, átiyar dóriyore, ítarar matá sásaiyore guli mara foribó. Mogor nojuwan ziín asé ín beggúnore hótom gorí diya foribó. Buzí faijjó né? Mogor átiyar dóijje de mala fuain ziín asé ínore hótom gorí diya foribó. Mogor átiyar dóijje de bura manúic asé de ínore hótom gorí diya foribó. Te héndilla zodi ore nosol, ítara añárare nosol kuci goijjé, añárar mani hándanore sáfai goijjé, sáf goijjé. Añárar decóre ítara átot mazé loi felaiyé, añárar zobinore. Te ehón añárattún híin zodi faito mone hoódde tákile, híin zodi añárar átot mazé aito mone hoódde tákile, duniyaye ki hoór, maincé ki hoór, duniyaye international levelor mazé asé de media ókkole ki hoóbo, híin añára sai no faijjum. Añárar átiyar dóriya ziín asé híinottún, ítarare brush fire gorá foribó. Noya noya fara baner, noya noya kemp baner, noya noya zaga ókkol gorédde híinor mazé. Te héçe zodi Rohingyar nojuwan faile ínore guli mari diya foribó, Mog bagi sáñt dedde tolla. Buzí faijjó né? Te tolla añára musolman no mariyum, héen hoi, héen hoiyore, córiyot dahai dahaiyore, córiyotor hotá hoiyóre, córiyotor maze jaiz nái, najaiz, endilla ondilla. Engiri engiri táile añára dec faiyum né no faiyum? Tetolla añárattún ki gora foribó? On the spot mani ítarar uore action lowa foribó. Action loiyóre añárattún zin gora foribó, ín añára gorim tarar matar uore. Te endilla óile añára añárar hók añára joldittú joldi faiyum. Ítara aré zeén ehón añárar koume doóra, añárar koumoré yó ítara dóraibó. Añára zodi endilla zodi tarar sina sasa guli maille. Tetolla acá gorí eddúr. Arekkán hotá añí onorare hoói. Añárar koumor áñtiya dóijje de báiyain, strong báiyain ókkol asé, endilla gom gom fuain ókkol asé. Iín kiyólla eddúr kamiyab ói no farer? Ítarar matár maze yó thiañ gólai. Ruáingar moloi ókkol, Ruáingar alem ókkol, zeto dóilla asé, rifujir kemfor maze bana thiañ tuadde, foicá tuadde, ítara honó dec no tuar. Maistor ókkole yó foicá tuadde, sóñri gorér, ikká gorér, uikká gorér, ikká gorér. Iín ítara sirif thiañlla bóliyore gorédde. Fet thalibálla bóliyore. Sair dinna duniyair maze baiththá cómot ziyán faiyé, yíanoré foicároré haçai féler, thiañ tuai tuaiyore. Te engilla óile añárar áñtiya dóijje de báiyain hín yó aksor maincé, riport ókkol fai de añára, endilla maincóttun, ítara yó WI Chowdhury goré. Tui WI Chowdhury hoódde íba de, ín goillé tuáñra dec no faiba. Gonda ham ín goillé. Te híinor maze tuáñra foicá faiba, mogor decór hók no faiba. Tetolla acá gorí buzí faribá añí ziín hoiyí íinoré. Yar baade maistor Nobison zibá asé, íba ekkán añárar koumolla mesej diyé. Ere tolottú añí bidiyó diyí, te íba yó iínor babute kessú hotá hoiyé, bordaror maze ziín manúic ókkol asé, iínor babute yó hotá hoiyé. Beci cúndor gorí buzái diyé, añára yó hámica hoói hotá iín. Bordaror manúic ziín asé, iíne mas saite zade no, zailla no, iín beggún WI Chowdhury ókkol. Hotá iín añára yó hoói, yían hákikotor maze yían sóiyi. Tetolla acá gorí buzí faribá, duniyar hálot loiyóre añárattún ki gora foijjé, hotá iín hoó foijjé. Eddúr óile kafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ere añí bidiyó edit goríyore banai no fari de kiyólla hoilé, oinno ekkán, honó ekkán foto toto zodi ere dile dóni, YouTube e accept no goré, bidiyó ar no sole. Tetolla muckil ói zagói, foto toto di fare, mogor endilla bidiyó tidiyó diyé en hoilé mottor YouTube e beci tension de de dahá zar, zala de dahá zar. Te acá gorí zeddúr faro eddúr beggúne like, share goríyo, oinno báiyaindor hañsé foóñsaiyo. E hotá iín hoiyí de sirif añárar koumor hálotor uore. Duniyar maze añárar koum beci mojbur. Mogor duniyar hálot no zane hísabe añárar koum dáito sa, oinno ekkán decót zaito sa. Kessú kessú thaime thaime oinno ekkán decór hotá yó hoó fore, añára daily oinno decór iín ó sai, nizor decór iín ó sai. Fura international levelor maze ki ór iín añára hámica sai. Sai baade yó añára iín eçé aiyóre no hoói. Añára iín beggún fúni, beggún dekí, minute minute añára Twitter use gorí, Twitteror maze ki ór ki no ór iín añára ehón ehón sai fari. Te acá gorí eddúr. Arekkán añí aziya barí gorí aró hotá hoitó sai, Gaza Cityr maze faní uiththé de, yián to hoddin de, beci dukkót hostot, Gazar musolmanolla, Folostinor musolmanolla faille añára beggúne dua gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah.